Efesa bung 6. Nauhak le nu le pa thu. Nauhak pawl, Bawipa ih hmin in nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo a si ih a ṭhami a si fawn. Nan nu le nan pa upat uh timi thukham hi na lam a tluang ding ih leitlun ah na nun a sau ding timi thutiamnak an betmi thukham hmaisa bik a si. Nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Cu ai-ah Khristian nundan ziaza le zirh awknak thawn cawm uh. Bawi le sal. Sal pawl, nan bawi le pawl cu ṭih le ṭhia in upat uh. An hna nan ṭuan tikah Khrih hnaṭuan a si ti tlukin thinlung takte in ṭuan uh. Cuti nan ṭuan tikah an mithmuh lawngah mithmai ṭha ngah duh ah ṭuan hlah uh. Khrih ih sal bangin Pathian duhmi cu nan thinlung zate in ṭuan uh. Hna nan ṭuan tikah milai hrang men ah ka ṭuan ti ruat loin Bawipa ih hrangah ka ṭuan a si tiin ruat in thinnuam zetin ṭuan uh. Bawipa cun sal siseh, miluat khal siseh, zozo khal thil ṭha a tuahmi ruangah ṭhatman a pe ding a si ti kha cing ringring uh. Nannih bawi pawl tla, cuvek thotho in nan sal pawl hnenah tuah ve uhla, hringhro nawn hlah uh. Nanmah siseh, sal le pawl khal siseh, vancungah bawi pakhat nan nei kha hngilh hlah uh. Cuih bawi in zohman thleidan a nei lo ti kha cing ringring uh. Pathian ih ralthuam kim. A netnak ah Bawipa thawn nan pehzom awknak le amah ih cahnak ruangah nan thazaang cu cakter sin uh. Satan bumsiatnak do thei dingah Pathian ih a lo pekmi ralthuam kha hruk uh. Ziangahtile kan domi pawl cu milai an si lo. Van ih a ummi thlarau sia cahnak pawl, uktu pawl, thuneitu pawl le hi a thimmi leikhawvel pumpi uktu pawl an si. Curuangah atu ihsin Pathian ralthuam kha hruk uhla, caan sia a thlen tikah nan ral pawl cu nan do thei ding ih a net tiang nan do hnuah nan ṭanhmun cu nan hum ngah ding. Curuangah khauh zetin ding cia uh. Taikhap ai-ah thutak kha nan tai ah khap uh. Ṭaangphaw ai-ah dingnak kha nan ṭaang ah song uh. Kedam ai-ah daihnak Thuthang ṭha phuanhiarnak kha hruk uh. Cat baang loin thirphaw ai-ah zumnak kha keng ringring uh. Ziangahtile Satan in meiling bangtuk a simi thal ih a lo kah tikah cuih phaw cun nan hmit thei ding. Cule lukhuh ai-ah rundamnak kha la uhla, Thlarau ih a lo pekmi ralnam ai-ah Pathian ṭongkam kha keng uh. Himi pawl nan tuah tikah thlacam phah in tuah uhla, Pathian hnenah bomnak dil uh. Thlarau ih a lo hruainak bangtuk in ziangtik caan poh ah thlacam uh. Hi ruangah ralring cia in um uhla, nan beidong hlah uh. Pathian minung pawl hrangah cat loin thlacam uh. Cun kei khal thusim ding ih ka timtuah awk tikah Pathian in ka sim dingmi thu i pe dingah le ralṭha zetin ka sim ih Thuthang ṭha ih thuthup kha ka phuansuak theinak dingah thla i camsak ve uh. Atu ahcun thawng sungah ka um nain cuih Thuthang ṭha phuangtu palai ka si. Thuthang ṭha cu ka phuan dingmi a si vekin ralṭha zet ih ka phuan theinak dingah thla i rak camsak uh. Netabik cibai buknak. Bawipa ih hnaṭuannak ah rintlak a simi Kan unau Taikhikas in ka thuhla cu famkim zetin a lo sim ding ih ka umtlandan cu nan rak thei ding. Curuangah nan hnenah ka rak thlahnak a si. Kan umtlandan le kan khuasak dan a lo sim ding ih thazaang cahnak ah nan hmang ding. Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in Khristian unau zate nan hnenah daihnak le duhdawtnak cu zumnak thawn lo pe hram seh. A cat dah lomi duhdawtnak thawn kan Bawipa Jesuh a duhdawtu nan zate hnenah Pathian zaangfahnak cu hmun hram seh.